mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. I love you, Lord, for your mercy never fail me. Maksudnya aneh ya? Naimbag amalum yu abin. Naimbag amalum tayo arin manan kagayam kini kakapsat kapasambar. Nagitay ka radyo, ka television, ka DZTV dito syudad Tikandon, ka Stamutan, nagitay kapagayam tayo pa hindi tayo malalasig dito tao. Kaya sudah ka naayat nga Ma'am Tartarama, hindi na yung programa yung kini-quiz to. Inayon ni kaditi Apo, inayon kaditi Apo, dagiti parparabor na kasana kay manan. Nakasagana atungod dito sambar. Ministry programa ti Dios para iti tunggal may sa manan kada tayo. Di aming abiso, anagay, lungsod, mangyabkas, tidi marukod panagyaman, kindi maggatadad, nga presyar, kadagiti so aminan nga nangidawas, nangidawas ti dong auda, panakipagladigit da, panakipagmasiknanda, gapu jay ipupusay ti kabsat tayo ni Josie Andage Lungsod. Talaksid la ti Apo kuman, ti Mang Subad kada kita araramid yung manaimbag, kada kay aminon ngay man nakipag mission kuna tayo at di pinaggimong naktimay sa Arabi ko mission da ito saan yaga po iti tradisyon. Yeah. So atin kasabatay dyan kat Ebanghelyo ni Apo tayo ng Jesucristo kat dayaw kumati Apo kasta. So agyaman kami unay-unay titunggal may isang nangidawas. Well, laksid kaya nangidawas dadamot na kitay kimablaulatan, nag-congratulation, nag-ipawit iti condolences da kaya nangisurat kaya kasta karaman kayo amin nga mapagyamanan iti daytoy nga iyubkas mi ipiksami mo't aksta nga panagyaman tayo itinagan ti Apo ta oray mo ti Apo kay balakat na mo't kasta kaya yaman tayo makipagyaman tayo kitwala gapo ka nang iti suamin nga ministry nga araramidin na araramidin iti tunggal sa para iti iso amin nga masiknan. Dagitay kabats tayo di high school, di aman kanimot nga kasta, dagitay kapamilya tayo iti Bangibang at headquarters na iti Barangay Palakapak, Siyudad ti Candon. Di aman kamunay, ulitin, itinagan niya po tayo ng Jesucristo, kat ali, ang tuloy ko malagmot ti parabor, kinbendisyon na para iti tunggal mo sa nagsakripisyo. Sapsapat tayo mga kablawan nun, kakapagayam dito, ikinkakabsat ka pamilya, ta December 1 no bigat kit adumot kakasangay ti December 1. Napuhan dato ang mabelated happy birthday into Domingo. Tasan-sansanan tayo kami datoy. Pasit ti ministry ti pamilya, panang kablao ka di birthday celebrants iti tunggal bulan. Aglalo na ti apo ko nga ni Lean,
ganad ang nagay ko ito nagbigat birthday na dita Ili Adil Pilar ti anak na sa Barsaro ng Aldaw basi ni Magia Elaine ganad ang nagay diyan mo lang Gregorio Del Pilar sumaruno tayo po ko tayo ni Shaira Sain Quinto ang nagay sumaruno Aldaw ni Kingsland dato di maudi nga lawas Kingsland Balyan ang nagay dito mo lang kandon datay baro tayo may naunaan ni Rima Rosison ang nagay ang datatan ijay Iliga Santiago so yaraman tayo magdan kanig so amin nga kakapagayam ti programa nga Sambar haya kablawan na kayo kas birthday celebrators kayo mat ini bulan ti Disyembre ulitin Diyos sapsapa mi at numeraman amin na iday ang birthday into no bigat December 1 into no bigat at kararag tayo managayat manarasi nga mami ang langitan Gapot umdas awad-wad parabor mo itinaldawal daw at to'y kamanan asi kakaradkan agumaw gawawalaan salwat kin panarabay mo. Idadon mi manan dahito yung programam kadagiti tao isuda unay nga pakasagnan ti Banghilyo manipod itang amalan. Kat agmanifestar la ko ma o Diyos, ti panakabalin, ti makay ayo unay asursuro ngay dalan ti Espiritu Santo o Diyos. Kidawon mi mo takasta, Apo, kas kay kariyan mi, nagiti suaminan nga birthday celebrants, manipod into no bigat bulan ti Disyembre, ginganay ti tapos o Diyos, daman lakadi, gati parabor mo, agtuloy lang nga umdas para kadakwada. Agyaman kami Apo, agyaman kami kastati, dawat mi kenka. Amen. Bagi melatan partner, tapno makaado tayo. Well, Pastor, malidayaw manan ti Diyos, isong nangaramid iti amin nga da isong mga ayat karit so amin nga tattao ket uray pay iti daytoy nga programa isong nga patsyan tayo launay nga pinalubusan na agin ga kadagitoy nga alaldaw kalpasan iti naunday meten nasuruken nga 20 nga tawen ket mamati tayo launay nga isuna iti nanganugi ket isuna pay laeng iti mangsusustena kada iti amin nga pagkasapulan tapno iti kasta ket ipatungpal tinangayaban na iti daytoy nga programa iti panakay kasaba panang kay waragawag ti naimbang nga damag na kangrunaan na iti panangisalakan na iti tao. Iti na iti nga malem, gagayang panabasat, kablawan kayo met, iti na imbag nga malemyo, ket iti na iti nga malem, agutugutan kayo nga agdengeg, ket dadanggay tayo nga mga mo, ken kadag iti saan pay, nga nakapadas, iti yadjaya nga parabor ti Diyos, kararagmi, babaen iti na ito yung programa, karagiti may patangatang nga kinapudno manipod karagiti sasao ni Apo Dios ket masarakan tayumet amin ti panakaisalakan karagiti naglapas adum Domingo kakapsat na pantayo na pagsasaritaan inlawlawag inadal may papan iti ipapatay na po tayo nga Jesucristo. Daiti ngamin ket maysa iti provision wenno inted ti Dios tapno may salakan ti tao.
Daytoy ket maysa iti dua a paset ti ebanghelyo isu nga inkaskasaba ni Apostol Pablo. Timo na isu daytoy naadal tayon daytoy ipapatay ni Kristo. Inadal tayo no anya ti pudpudno akay papanan ti papatay ni Kristo ken kastamet ti kinapateg ti ipapatay na. Daytoy may kadwa a paset ti ebanghelyo nga isu iti inbaga na Apostol Pablo ijay umuna nga Korinto kapitulo 15 iti bersikulo 1 aging gana ti 4 ket maysa nga kupin iti daytoy nga ebanghelyo. Daytoy panagungar ni Hesukristo. Takas ito ngamin, ulitan tayo nga basahin, tinbaga na Apostol Pablo, iti umuna Korinto, kapitulo 15, iti versikulo 1, agyan gana ti 4. Ipalawag ko manen kada kayo, kakabsat, kuna na Apostol Pablo, ti ebanghelyo nga ingkas kasabak kada kayo. Isumet nga inawat yo, isumet nga yan yo sititipker. Kaya sa awen Apostol Pablo, gagayan kan karabsat, daytoy ingkas kasabana, daytoy nga apostol, ket isu ti apostol para kada tayo nga hintiles, kaya't nasa awen, naibaon na Apostol Pablo, kang runaan na, para kada tayo nga hintiles. Dagiti saan nga Hudyo. Ket daytoy ti ibagbagana dito nga inkas kasabana daytoy nga ebanghelyo nga isu ti inawat tayo. Ket isumet tiyan tayo sititibker. Ket gapu ken kuana maisalakan kayo. Daytoy gapu iti daytoy nga ebanghelyo maisalakan kayo. No ikutan nyo nga agnanayon, ti sao nga ingkas kasabak kada kayo. Ibagbaga na Apostol Pablo ditoy, nga at dating ingkas kasabana nga ebanghelyo, isu nga inawat, dagiti hintiles, ket babaen itinay nga ebanghelyo, naisalakan dagiti hintiles. No, ikutan nyo, nga agnanayon, tisaw ngay kaskasabak kada kayo, malaksid, no namati kayo baring-baring. At da iti dagsen, daytoy ngay palpalawag na Apostol Pablo kakabsat, nga saan amin, nga agkuna, ngay mawat iti ebanghelyo, ket iti rugilaeng, ket iti kwan, nagsublimet laeng, iti dating kasasaad, iti panagbiag, isu daytoy malaksid no namati kayo bareng-bareng. Taim mo na inawat ko kada kayo ti inyawat ko kada kayo ti inawat ko met. Kaya ta sa awen Apostol Pablo nga daytoy nga ebanghelyo inawat na. Isu iti nakaisalakanan na. Ket gapu ta inawat na ket isu ti nakaisalakanan na inyawat na met kada tayo nga hintiles kakabsat. Daytoy ti inawat na. Ani Kristo natay karagiti basbasol tayo. Kas mayalubog karagiti sursurat. Dayjay imuna kakupin iti ebanghelyo. Dayjay ipapatay ni Jesucristo. Kas mayalubog karagiti sursurat. When taday iti ipapatay kan panagungar na po tayo ng Jesucristo gagayam kan karapsat. Ket na ipagpakauna uray pa ay karagiti mamadto ti daan na tulag. Ket na ipatungpal idin nga nagtao ti Diyos tapno iti kasta adda ti matay tapno adda agbalin a sakripisyo adda dara amay patitted tapno adda iti panakasubot. Ket na itanem ket nagungar iti may katlong aldaw kas mayalubog karagiti sursurat. Daytoy may kadwa akakupin daytoy ebanghelyo. Daytoy kunana ket nagungar iti may katlo nga aldaw. No may papan iti panagungar ni Kristo,
iti kabuklan ti na Kristiyano na beneg, ken uray pay iti iglesia, kas labas pasit wenno saan unay amay ikan, iti tumutop, aki napateg. At adda nga, may ikan ti importansya, ket dayjay ipapatay na. Ngem saan? Takas iti binasa tayo, gagayem ken karabsat, daytoy panagungar ni Kristo, ket maysa akakupin, manipot iti duang agpada a napateg. Itamalem, intayo adalen, no apay adaytoy panagungar ni Kristo, ket nagpateg akasmet laeng iti ipapatay na. The importance of the death of Christ. Daytoy dayjay muna. May isa kang iti dua a doktrina ti ebanghelyo. Nung nagtalinaed ni Kristo ijay tanem, awan ti nakaidumaan na iti ipapatay ti gagangay a martir. Daytoy panagungar na Jesucristo, daytoy kinapateg ti panagungar ni Kristo, ket awan iti nakaidumaan na no kanag iti martir, no saan nga nagungar. Daytoy kumati maawatan tayo amin nga when napateg dayjay papatay na po tayo ng Jesucristo, ngem no nagtalinaed anatay ijay tanem nga saan nga nagungar, awan iti nakaidumaan daytoy nga ipapatay na po tayo ng Jesucristo, kanag iti nagadunga martir. Ti martir gagayem ken karabsat, ket ti maysa nga tao nga mangipusta, mangisakripisyo iti bukod na nga biag para kanag iti sabsabali. Ngem nagtalinaed da anatay. Daytoy ti nakaidumaan, daytoy ipapatay ti bugbugtong anak ti Dios, nga idi kunana mayalubog kanag iti sursurat, idi pay laeng manipod kanag iti mamadto na ipakpakaunan nga saan ngagbalay iti patay ken kuana ngamin kalpasan iti maikatlong aldaw, ket agungar manipod kanag iti natay. Ket awan met kanyaman na nakaidumaan kanag iti adungan ng sakripisyo iti biagda, no kumasaan ang nagungar na po tayo ng Jesucristo. Ngem kastamet an adal tayo iti muna an napateg ti papatay na ta isu ti nagbalin asan di tayo inkaro na ti basol nga saan tayo kabailan abayadan. Daytoy panagungar ni Kristo ti nangipamatmat nga isu ti anak ti Dios. Kas mabasa ijay Roma 1 versikulo 3 ken 4, amay papan iti anak na daytoy ket ni Jesucristo. Anayanak iti kapuunan ni David, amayan nurot iti lasag. Isu na ipakita nga anak ti Dios, gapu iti panakabalin na, amayan nurot iti Espiritu ti Santo, gapu iti panagungar na kanag iti natay ni Jesucristo nga apo tayo. Gapu iti panakabalin na, amayan nurot iti Espiritu ti Santo, gapu iti panagungar na. Daytoy gagayem ken karabsat iti nangipamatmat ijay kinasiasino ni Kristo nga ibagat ti Biblia nga anak ti Dios. Dua nga kakupin manen daytoy nga banag. Adda ti mabasa tayo iti Biblia nga ni Jesucristo ket anak ti tao, ket adumet iti mabasa iti Biblia nga anak ti Dios. Ti anak ti tao ket tao. Ti anak ti Dios ket Dios. Daytoy iti simple nga logic kakabsat. Basahan tayo ti Biblia, adu iti pakabasahan tayo nga agkunguna nga ni Kristo anak ti tao. Adumet dagiti pakabasahan tayo ti Biblia nga ni Kristo anak ti Dios. Ngarod ti kinapudno tangay nagtao daytoy
a Diyos. Naawagan isuna. Idi nga adda nga nagtao, iti anak ti tao. Kastamet, nga idi ibaga ti Biblia, nga ni Kristo anak ti Diyos, gapo nga rod, ta ni Kristo Diyos. Panignakan ti panabungar na, nga ti ipapatay na ket addan umdas a balor iti Diyos anang bayad iti amin na basol. Tarayta sakripisyo ket sakripisyo ti anak ti Diyos. Saan nga anak ti tao iti nagsakripisyo tapno iti kasta awan kuma iti anya nga balor na wenno pateg na. Ngem gapo nga rod tarayjay na isakripisyo ket anak ti Diyos iso nga nagdagsen nagbalor numamiris tayo gagayem ken karapsa. Nagdakkel iti nakay dumaan ti anak ti tao ken anak ti Diyos. Uray pay ijay balor wenno kinapateg a pagsasaritaan. Ti panagumar ni Kristo ket ti pundasyon a bato nga ijay anabangon ti iglesia. Ilawlawag tayo daytoy gagayem ken karapsa. Ulitek. Ti panabungar ni Kristo ket ti pundasyon a bato nga ijay anabangon ti iglesia. Ulitan tayo manan nga ilawlawag nga ti sao nga iglesia, ecclesia iti Griego, ket saan nga may patpaturong daytoy iti grupo. No diket di ti iglesia ket umong dagiti namati. Isong nga ti iglesia saan nga may maysa nga tao. Ngem intunon nagtitipon dagiti namati kini Kristo kas sagudayen ti ebanghelyo ti Dios daytoy mawawagan iti iglesia. Ket awan iti sino man ang makabalin nga mga eksklusibo iti daytoy nga termino. Dahiti sao nga iglesia. Ta basar iti Biblia ti baka ibilangan nga agbalin nga iglesia, paset ti iglesia ket babaen iti pamati ken apo tayo nga Hesukristo. Kunana iti umuna Korinto 15:3. For I delivered to you as of first importance what I also received. Daytoy ipagpakaawat ni Apostol Pablo ditoy nga first importance nakapatpateg daytoy duha nga kakakupin daytoy papatay ni Hesukristo ken kastamet ti panagungar na. Dagiti apostoles inikanda daytoy iti kadakkelan nga importansya. Iti versikulo 13 ken 14 iti daytoy metlang nga kapitulo. At dada dagiti makita tayo anay singasing nga nukuma saan akasjay tinapasamak saan kuma nga napagungar ni Hesukristo no saan kuma ang napagungar ni Kristo agbanag nga saan ang nakapapapati tina-Kristyanuan apamati. Apay, dagitoy, dagiti nailanad, ngayon basahan tayo pa iti umuna Korinto, 15, versikulo 13, aging ganat 19, gagayam gan karapsat. Nung arod, naawan ti panagungar dagiti natay, saan met ang napagungar ni Kristo. Ket no ni Kristo saan ang napagungar, ngarod, ti kasabami awan kababayan na. Ket ti pamatiyo awan met kababayan na. Kastamet rumsua kami anaulbud asaksi ti Diyos. Agsipod ta sinaksyan mi ti may papani ti Diyos a pinagungar na ni Kristo. Iso nga saan a pinagungar no kasta aday tinatay sa anda nagungar. Tano dagiti tinatay sa anda nga agungar saan met ang napagungar ni Kristo.
Ket no ni Kristo saan ang napagungar, awan kapapayan ti pamatiyo. Adda kayo pay laeng kadagiti basbasolyo. Kastamet dagiti naturog ken Kristo napukaw da. No iti agda maabiyag laeng isu ti kaadda ti pananginanama tayo ken Kristo datayo dagiti nakakaasi unay kadagiti tattao. Intayo man bense-bensaen dayto ya paset ti nasanto na surat kagayem ken rabsat. Kuna tayo tatay addada dagiti kinapudno nga maawan iti kapapayan na no kuma saan ang napagungar na po tayo ng Jesucristo. Tumo na ditoy dagiti panakas kasaba dagiti apostoles ket awan kapapayan da. Akas ko na, mabasa iti versikulo 13, nung arod na awan ti panagungar dagiti natay, saan met ang napagungar ni Kristo. Ket no ni Kristo saan ang napagungar, ngarod, ti kasabami awan kapapayan na, ket ti pamatiyo awan met kapapayan na. Ngarod dito'y gagayem ka na napasat, ipagpakaawat na Apostol Pablo, nga nagpateg dahi ti panagungar na po tayong Jesucristo. Tano kumasaan akasta awan iti kapapayan na dagiti ingkas kasabada. Kaya nga sa awan banag awan iti dagsen, awan iti anyaman nga maala ti maysang agdengeg kadagiti ingkas kasabada iti apostoles. Kaya kastapay may kadwa ditoy ti pamati awan kapapayan na. Awan nga rod iti pananginanama, iti biyag nagnanayon, gapu taawan iti panakapagungar. Tano saan nga napagungar na po tayong Jesucristo, manipot iti tanem, kaya't nangarod nga sa uwen, saan nga naparmek, ti patay. Kaya't kunana ti Biblia, ti maudi akabusor, kaya't ni patay. Kaya't no saan kumanga napagungar na po tayong Jesucristo, anya nga rod ti kapapayan na. Anya nga rod, agtalinaed nga rod amin, nga tattao, nga natay. Sorry. Iso nga, nagpatay kagayan pinarapsat, daytoy, may kadwa nga kakupin, di makunkuna nga ebanghelyo. Isuray ito'y panagungar na po tayong Jesucristo. May katlo dito'y no kumasaan na napagungar na po tayong Jesucristo, agbalbalin ng ulbod asaksi dagiti apostoles. Ta sinaksyan da kakabsat, dahito nga banag, dahito panagungar na po tayong Jesucristo. Inkas kasabada, sinaksaksyan da, nga putno nga nagungar na po tayong Jesucristo. Kaya't no saan ko mga kasta, agbalbalinda nga ulbod. Di may kapat, dagiti namati, ket addada pay laeng iti basol. Gamin ka ganyan kanapsat, no saan nga napagungar na po tayong Jesucristo, saan nga napagbalaygan, saan nga naabak ni patay. Ket ni patay, isu ngamin, iti makineggen, iti basol. Isuray ito'y iti ibagbagana nito'y nga uray pa no namati tayo iti papatay na po tayo ng Jesucristo. Ngayon saan met nga napagungar isuna awan iti panakawaya-waya. Awan iti eskan na. Dayta nga kinapudno nga kasasaad iti tao nga managbasol. Gapo nga rod, tadda pay laing iti basol ken kuana, saan pay laing nga naparmek. Ket iti maikalima, ditoy, nga no saan kuma nga napagungar na po tayo ng Jesucristo, dagiti naturog ken Kristo, napukaw da. Awan iti inanama, iti panakakita, panakasarak tupay, kadagiti mon una natay, tauray pay, datayo, ket saan tayo tumet ang mapagungar. Gapo, no saan ang napagungar na po tayo ng Jesucristo.
Akas kunana iti Juan 11:25. Kunana po naputa yung Hesus Kristo, ta siya ti panagungar ken ti biag. Dagiti mamati kanya, uray numatay, agbiag tupay. Awan nga rod iti kais eskan, awan nga rod iti anya nga dagsen, wenno pateg, gagayan kan karapsat. Dayta nga inbagbaga na po tayo ng Hesus Kristo, no saan apudpud no anapagungar. Nga miyaman pay iti Diyos, takas iti pinaneknekan, ti sananasantuan nga surat, ken uray pay, kadagiti saksi, ken uray pay, iti agdama nga panawen tayo, dagiti matuntun ti siyensya, nga pamaneknek, nga pudpud no anagungar na putay nga Hesus Kristo. Kahit nga sa awen, saan nga nagtalinayat iti tanem, tapno iti kasta, dagiti panangas ka sa ba dagiti apostoles, at kapaypayan na, ti pamati tayo, at kapaypaan na, agbalbalin nga saan nga ulbud, dagiti apostoles sa saksi, kastamet, dagiti namati, ket awandan, iti balod ti basol, ken uray pay, dagiti naturog ken Kristo, adda iti nanama, iti panakapagungar, gapo, iti karina po tayo ng Hesus Kristo, na siya ti panagungar ken ti biag, dagiti mamati kanya, uray numatay, agbiag tupay. Daytoy ti mensahe manipod kariti sasaw ni Apo Dios gagayem pinarabsat. Agtuloy tayo nga mamati, iti daytoy nga ebanghelyo, na tayo ni Kristo na itanem, ngem iti may katlong aldaw nagungar manipod karagiti natay. Naimbag malam tayo amin, dahito iti gayam kan kapsatyo, Nelson Alunahan, pakpakada manen. Dayaw ti Diyos, katagyaban tayo manen, kariti sasauna, isuan na ipanayag ng konfirmar iti dayay inanama tayo. Amen. Dawan di ipapatay, niya po tayo sa Kristo, awan di panagungar, kingkwa na katsanyo apat yun kasta, awan mo't sarbingan, dahil nga inanama, pamati, kin ayat tayo. Amen. Okay? Yaman kami manan, panagdengag yun, ti nga malam. Yaman tayo mo't akas tayo, ti radio control, babaan ka ni Engineer Ray Laradang, ni Sir John Vincent, iti television control, nagdi sponsors tayo, Manipod Hawaii, iti Baknutan La Union, ken iti Ili Santa Lucia, nabandog sa tay kapagayan tayo di Santiago. Sabi ko matamay niya na tumula nga. Agyaman kami yun na yun Diyos, agyaman kami, kakapagaya. Baya po Diyos.